Тхьэм зыфэсэгъази, селъэӏу. Сиунэ, сихэку имытыми, псэу сызешъорэр сипсыхъо хэсымыщыми, зырисгъэфабэрэ пхъэр симэз хэсымыхыми, зыщыслъэрэр умыадыгэ джанэми, жьэу къасщэрэр Къафкъасым имэ хэмылъыми, анахь мышӏэми, сыпсау, сипкъы сит, сишъхьэ сыфит. Я ти Тхьэ закъу, ӏэпыӏэгъу къытфэхъу. Къэраб къэгъагъэм фэдэу тыратэкъуахь нахь мышӏэми, тэдэ тыӏуфагъэми, тэдэ тепсэхыгъэми, тибзэрэ тихабзэрэ ядэхагъэ тымыгъэкӏодынэу, цӏыфыгъэ зэтхьанэу, тызэкъотынэу, тиӏэр тыгъэшӏонэу, тимыӏэм икъэгъэхъэн тыфэлэжьэнэу, тинахьыжъхэр хэтӏонхэу, тинахьыӏэмэ ягу дгъэпытэнэу, тишӏошъхъуныгъэ оркӏэ тинэфэу, дунаим ианахь чӏыпӏэ дахэу тетыр къытырахыгъэ нахь умышӏэми, ащ ипсэ зыхилъхьагъэхэмрэ къэнагъэхэмрэ уадэжь ианахь чӏыпӏэ дахэр зэӏушӏэжьыпӏэ къытфэпшӏынэу сыкъолъэӏу.